Insan Cactaw, Bemidjig Fulham Fui, Uimhreacha Cearnacha, Whiteboard Cearnacha, Uimhreacha agus Whiteboard Cearnacha. Nuair olraíonn tú ever ar bé fuhi hain, find tú ever cearnach, mar hampla. Ma olraíonn tú aon fa hain, tá an freigra hain. Is feidir lena rá gwyl hain cearnithe corhan le hain. Dá fa dá is sonan sin a cahar. Agus dearmuid dá cearnithe sin a cahar. Trí fa trí is sonan sin a ní. Mar sin de hiag lena rá trí cearnithe sin corhan le ní. Hiag an lans na ré, síos go dtí a dó dhéag. Agus uimhmuid an céad dó dhéag ever cearnach. Seo lista na céad dó dhéag ever cearnach. Dean cinse go bhfuil éidir a róla sugat de ghlán bheor, tá sin aonta tábhachta. Ba cuirt bheith abal sin seo dhéanamh gan áireann. An nódaireacht. Scríbhmuid trí cearnithe, mar trí agus dá bug suas an aice leis. Is sonan an dá bug seo an séan, nó an cuacht. Sin líon na uaireanta a olraíonn tú an ever fuhi hain. Mar sin de, tá muid ag olraí rá trí le chéile, mar sin de dearmuid trí cearnithe. Ní onan seo trí fa dá, sin mancóg aonta coitianta a dhéanann daoine. Is féidir linn Uimhreacha Cearnacha a oibre amach ar an airmhain leis an crippa speisialta seo. Leis, a léid de cahar cearnach, is féidir linn sin a oibre amach go simplí an aircligean, mar deanamid cahar fa cahar. Ach aber ggóil tú géirí ever cosa le céige cahar cearnach a oibre amach, níl sé có simplí. Is féidir linn sin a dhéanamh ar an airmhain leis an crippa x cearnach. Brúann tú ar an ever céige cahar, an crippa x cearnach, corhamla, agus dúí tú an freigra leithreach. Tá sé aonta simplí. Buin tríalás seo ar de airmhain hain. Is é an fréo cearnach ná an inmhartach den ever cearnach. Cilíonn sin go simplí ná an mallart. Mar hampla. Má tá ever cearnach agad, cosa le mar hampla a ní. Is sonan a ní trí cearnach. Mar sin de, is féidir lena rá go bhfuil an fréo cearnach den ní ná trí. Nuair a féin tú an fréo cearnach, oibríonn tú amach cén ever a chearnaíonn tú tháinan ever sin eil. Deannaí muid sampla eile. Ever cearnach eile atá róla sogin ná sé déag. Tá sogin le fáid sé déag cearnaíonn muid a chathair. Mar sin de is sonan sé déag agus chathair cearnach. Is sonan an fréo cearnach de sé déag mar sin de a chathair. An given lab lista na céad dó dhéag ever cearnach. Seo áit ó bhfuil sé aonta úsáideach iad a bheith ar ólas tugainn. Seo iad a rís. Tá muid go an fréo cearnach de ga ceanta na hebratha seo a eil. Is sé seo an symbol a úsáidir don fréo cearnach. Nuair cearnaí muid hain, feidh muid hain, mar sin de an fréo cearnach de hain ná a hain. Nuair cearnaí muid dá, feidh muid a chathair, mar sin de an fréo cearnach de chathair
na dó. Agus leanan sé mar sin an phréamh Cearnach den ní, sin a trí, an phréamh Cearnach a sé déag, sin a cahar, mar de cahar, cearnithe a sé déag. Agus leanan sé ré mar sin. Ach aber go bhfuil tú géirí feadh an phréamh Cearnach de ever nach bhfuil an ever Cearnach, nó nach bhfuil arólas agat. Sa chá sin is féidir ar airmhain úsáid, agus tá sé inta simplí le déanaí. Tá crippa speisialta ar de airmhain. Aber mar hapla bhfuil tú géirí a lehéid de phréamh Cearnach fiche 8 eil. Leis níl fiche 8 in ever Cearnach ar nói. Mar sin de ní féidirlinn seo a dhéanaí in ar chluigeann, bé ar aon an airmhain úsáid. Agus tá seo inta simplí le déanaí. Briann tú an crippa speisialta phréamh Cearnach, an sin an ever atá tú géirí feadh an phréamhde sin fiche 8. Briann tú carthamla agus joí tú an freigra. Tá duine go leir freigra a scríomh ceart go dtí dhá an de dhéithúil. Nabí rá buirtha mana bhfuil tú cinse go dé chéalaonn sin, buail hí muid sin a ceach deile níos muile. Seans nach mé an crippa omlan mar an ggéireann le seo ar de airmhain féin, agus seans go mé ort chur an ever isteach go dtús beire an sin briar an crippa, ach brahan sin ar cén airmhain atá agat. Arís, dean cinse go bhfuil tú ólach ar na crippaí ar de airmhain féin agus go ndeanann tú clachtaí leis roimh an scrúdaí. Nuair olraíonn tú ever fuchi féin, agus an sin fuchi féin arís bé ever cúbach agat. Mar hampla, má olraíonn tú féin fa féin, is féidirlinn sin a rá mar féin cúbithe. Is an féin fa féin, agus má olraíonn tú féin arís, joí tú féin. An áit dá fa dá a rá is féidirlinn a rá dá cúbithe. Dá fa dá sin a cahar, agus fa dá arís sin a 8. In áit trí fa trí a rá, dearmuid trí cúbithe. Trí fa trí sin a ní, agus fa trí arís sin a fiche 7. Agus leanan sé ré mar seo. Cahar fa cahar fa cahar, cahar fa cahar sin a sé déag fa cahar arís sin 6 cahar. Cúig fa cúig, is an sin fiche cúig fa cúig, so céad fiche cúig. Sé fa sé, sin trocha sé, agus fa sé arís, is an sin gá céad is a sé déag. Leis, stoppi muid an seo an éon céad sé cin. Seo lista na céad sé ever cúbach. Bé ort éad a ólam de ghlán bheor. Scrífim muid Uimhreacha Cearnacha mar an ever mar hampla cahar agus trí bug suas an aca leis. Is an trí seo an séan nó an cuacht agus céalaonn sin an méid a támuidigh olraí an ever fuchi féin. So mar hampla, is an cahar cúbithe na cahar fa cahar fa. Mar tá trí bag suas an seo, so bé muid ag olraí trí cahar le céile. Agus deirtar cahar cúbithe. Bé muid ag organiséir na crippaí airmhain speisialta atá. Tá ahan airmhain difriúil. Má tá casú agat mar hampla, feici tú an crippa seo. Tá sin inta úsáideach. Mar hampla, heaglann a lehéid de 2.75 cúbithe a eil go simplí. Briann tú ar 2.75, an crippa x cúbach, cáthamla agus joí tú an freigra ina dhéithúil. Scrífim muid ar freigra go dtí 3 éigear bonusach. Mana bhfuil casú agat, seans go méid ceann na crippaí seo ar de airmhain.
Níl seo x cubach ach heaglann é úsáid chun x cubach a ail. Mar hampla, 2.7. Na fáith sin cubithe, brúann tú ar an crippa x I gcuaig de bacha, an sin béard brú ar a trí, mar sin an cuacht atá tú a géirí. Agus an sin cothrumla, agus dúí tú an Uimhreacha Cearna. 5.8. Cin eile atá ar cuid armán ná y I gcuaig de x. Úsáid an muid an crippa seo in san bacha Cearna. Chuirteach an uimhir atá tú géirí a cubí, an crippa y I gcuaig de x, an sin an cuacht a bhhailad, so sin 3 a gas soginne, cubithe, cothrumla, agus a rís fáin tú an Uimhreacha Cearna. Dean cinnte go bhfuil tú ólach ar na crippaí atá ar de armán hain. Mana bhfuil ceann na cin seo agat, chur céisteir do bhainseoir le codí leat de armán hain a úsáid. Dean cinnte go ndeanann tú cleachtú le seo, sulla teann tú isteach a scrúdú ar bé. An gibhan leat an céal leis an focail Uimhreacha is é an fréamh cubach an Uimhreacha de uimhir cubach. Is son an sin an mallart de sin. Má argamidir uimhir cubach tá róla sogin, 8, tá sogin go bhfuil 8 cothrumla 2 cubithe. Mar sin de is féidir lena rá go bhfuil an fréamh cubach de 8 a 2. Uimhir cubach eile tá róla sogin na 27. Tá sogin go bhfuil 27 3 cubithe. Mar sin de is son an fréamh cubach de 27 agus a 3. An gibhan leat na 106 uimhir cubach, seo iad arís. Hain, 8, 27, 64, 125, agus 260. Tá go fréamh cubach de gachan ail. Chun fréamh cubach a scríomh, deanna muid symbol atá cosal le Uimhreacha Cearnach ach le 3 big hontosaíar. Tá sogin go bhfuil a 1 cubithe a 1, mar sin de an fréamh cubach de 1 na 1. Tá sogin go bhfuil 2 cubithe 8, mar sin de an fréamh cubach de 8 na a 2. Agus leanan sé ré mar sin. Is féidir linn fréamh cubach a dhearú go simplí ar an armán. Bhfuil mu just an crippa seo ribbe, seo an crippa Uimhreacha Cearnach. Ach má argann tú ar mhar an crippa, feici tú an symbol de Uimhreacha cubach. Chun sin ail bé an crippa shift nó ar cuid armán second function atá dhé. Johnny went sampla. Fá an fréamh cubach de 15. Níl 15 an uimhir cubach, so beir aring an armán a úsáid. Brúmaid ar shift, an crippa Uimhreacha Cearnach, agus tugann sin Uimhreacha cubach doin, an sin 15, cothrumla, agus Uimhreacha an Uimhreacha. Tá ar Uimhreacha tugad go dtí gá anad de dhéithúil an seo. Arís Dean cinnte go bhfuil is agad an 2 chun seo dheanú ar de armán hain. Tá súil agam go bhfuil tuiscint mó agad ar an topic seonis. Ach bí chur amach, tá manco go an a dhéanann daoine sa topic seo go minic. Raithí mé fríd chuid acu agus Dean cinnte nach neanann tú na manco go seo. Céad ceann ná Cé rinn mé an seo. Seo Uimhreacha a scríbann daoine go háan minic, is son an 3 cearnach a 6. An smuoine tíobhthír de sin ná tá siad a rá gur anan 3 cearnach agus 3 fadó.
seo omlan mí ceart, Jan cinse go bhfuil tuiscin tugad gur anan trí cearnach agus trí olraí fa trí. Is anan an dá seo an méid trí a tatú ag olraí le chéile. Cos leis an céad sampla, Jan an daine go minic. Seo an mancó céarna a bhag na mhór. Tá daine rá an seo gur anan trí cúbaithe, trí fa trí, agus fainn siad an ní. Arís cos leis an céad ceann, níl seo ceart. Is anan trí cúbaithe, trí fa trí fa trí. Is anan an trí beag seo líon na trína a tatú ag olraí le chéile. Trí fa trí sin a ní, agus fa trí eile is anan sin fiche seacht. Agus an mancó Cearnacha a tabaigh arcar ná an phréo cúbach de fiche seacht. Is am daoine a scríbann gur anan sin a ní, mar sílann siad gur céalaíonn seo rid ar trí. Fiche seacht rid ar trí sin a ní. Ní seo an rud atá gceist. Ní rinnear trí atá an. An phréo cúbach ná go fáin tú an uimhir a chiúbaíonn tú chun fiche seacht a aghaidh. Agus tá sogin gur anan sin trí, mar tá trí cúbaithe fiche seacht. Arís Jan cinse go bhfuil tú ólach ar na mancó go coitianta seo agus nach neanann tú iad. Anois, buint rialas na ceisina ar Google Classroom.